Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Dumai, kita bertemu lagi di channel kekayangan Kita. Kita akan sekarang kita akan berbincang mengenai sebuah tradisi yang dilakukan atau sering dilaksanakan oleh penduduk di lokal Jawa Barat terutama di Cianjur Selatan mengenai penyambutan terhadap bulan Ramadan di mana masyarakat sekarang sudah ada yang atau sudah banyak melakukan tradisi yang disebut dengan papajar. Ini sebanding dengan tradisi yang disebut dengan ngabuburit atau menang, menunggu waktu berbuka puasa. Kita akan coba eh, bertanya kepada adik-adik kita dan juga mungkin masyarakat yang sedang melaksanakan kegiatan papajar tersebut, apa pengertian ataupun ada apa sih di dalam benaknya mengenai papajar? Yang dilakukan, kita akan bertanya tentang seputar papajar ini. Namanya Sandy. Sandy, menurut kamu, apa sih papajar? Naon, arif papajar? Makan-makan, makan-makan dalam rangka apa? Menyambut bulan suci Ramadan, bulan suci Ramadan. Kita kembali lagi ke yang samping sini. Namanya itu siapa? Abdul Aziz, Abdul Aziz, Bapak Pajar menurut kamu apa, Kak? Aziz, ya, menambah wawasan, menambah wawasan, kata Abdul Aziz, mungkin maksudnya adalah meningkatkan wawasan dan kecintaan terhadap bulan suci Ramadan. Di sini ada banyak yang lagi berenang, yang lagi berenang. Ini adalah sebuah ungkapan kebahagiaan menyambut bulan suci Ramadan. Beralih lokasi bertanya kepada warga kalau tadi kita pada segerombolan anak yang lagi berenang. Kita akan menyambangi sekumpulan ABG-ABG sahabat. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya di bawah. Kamu bertanya, Dek. Papa Ajar menurut Ade itu seperti apa? Atau bagaimana? Ayo dijawab. Hanya hiburan semata untuk Hanya hiburan semata ya. untuk menyambut bulan Ramadan. Bulan Ramadan. Kira-kira ini bawa apa ya, Dek? Beras. Beras. Kalau pauknya masih dalam proses bagaimana ya. dalam proses perjalanan. Oh dalam perjalanan. Oke okay, guys, kita kembali lagi ke kelompok lain. Masih di sini ada yang lagi makan. Ya kita ganggu sebentar ya. Assalamualaikum. Punten <S in action> ngabagel sakedap. Ngiri ngambil video. Ya, ini adalah proses pepajar yang dilakukan di masyarakat Jawa Barat Selatan, di mana menyambut Ramadannya itu diungkapkan dengan penuh sukacita, diantaranya dengan cara makan bersama di siang hari karena sebelum sebulan penuh akan malamnya itu maghrib dan juga mungkin e, menjelang subuh. Ya, ini kayaknya menunya sederhana, tetapi sangat nikmat. Ini tidak dijumpai di Amerika Serikat, ya hanya ada di Pulau Jawa mungkin. Ini sama Mas siapa Mas? Erwan. Mas Erwan, ya guys, Mas Erwan. Apa yang Mas Erwan eh, uh, pikirkan mengenai Papajar? Nau sih Ari Papajar gitu. Papajar, bersenang-senang. Oh, untuk kenangan-kenangan menjelang Ramadan. Ya, terima kasih atas waktunya Ibu dan si Pak. Ya, terima kasih silakan nanti dicari di YouTube judulnya Papa Jar ya. Ya kita ke spot baru dalam rangka melihat persiapan. Wah ini kayaknya sudah makannya sudah pada kenyang ya ya guys bersama ibu-ibu ibu-ibu dari mana itu teh? Oh ibu-ibu Putra Mekar di sini kayaknya ini dari seberang ya. Wah, wow, luar biasa Ya, sobat-sobat Dumai Dimanapun Anda berada di Indonesia Ini adalah menu khas Papajar kita yang lagi kita bahas Ada peteknya Ada taking ayamnya Ini adalah momen yang sangat spesial Dalam rangka menyambut bulan Ramadan Setara istilahnya dengan yang namanya Nia buburit Ya, ini hampir sudah menjadi tradisi nasional, padahal dari sananya tidak ada. Halo, halo, kenalan dong! Iya, ah, saya Pak yang. Jen. Oh. Ini siapa namanya? Oh, saya Primus. Oh, Primus. <laughs> Menurut Bapak Primus, Pak Pajar itu seperti apa dan bagaimana sih? Menurut apa yang dipikirkan? Acara, waduh makannya lahap banget nih. Satu bulan gak makan siang, makan jeruknya di Edan Ken Men. aduh tadi semua bertanya lagi, ya. Oh dalam rangka acara masuk. Hmm. Oh dalam rangka membimbing hmm, anak, anak katanya. iya Untuk menyemangati bulan eh, puasa di bulan suci Ramadhan. Terima kasih Mas Rahman. Iya. Ya, terima kasih. Ya, nah, kita kembali ke pesisir Pantai yang sangat sederhana ini. Ada anak-anak kita yang lagi berenang, hati-hati mudah-mudahan tidak terjadi sesuatu. Ini adalah spot yang sangat asli, tradisional. Yang suka di ini, ya, ketimbang Ancol di sini murah meriah, gratis, airnya masih jernih masih enak, enjoy. Ya, yang penting kita rasa kebersamaan, semangat kekeluargaan. Dan kesimpulannya bahwa eh, papa papajar ini didefinisikan sebagai sebuah momen spesial menyambut Ramadan dengan mengadakan acara makan bersama keluarga di siang hari menjelang bulan suci Ramadan. Ya. Ini adalah salah satu bentuk ekspresi dan juga pencerminan jiwa atas keimanan, dan mudah-mudahan ini tidak didefinisikan ke hal-hal yang negatif atau sifatnya hura-hura. Terima kasih guys, sampai ketemu lagi, jangan lupa sekali lagi, klik, komen, share, subscribe, subscribe, dan yang lainnya. Yuk, bye-bye, kita ketemu lagi di season yang lain.